ағымдағы жылдың 9 айы бойынша отын энергетика саласын оң динамикасын көрсетіп отыр. Жыл басынан бері 67,3 миллион тонна мұнай және газ және конденсат өндірілді. Яғни 2017 жылдың сәйкес кезімен салыстырғанда 5,3% жоғары және 9 айдың жоспарынан 3,7% өсім көрсетеді. Оның ішінде үш ірі жоба бойынша мұнай өндіру көлемі 40,2 миллион тонна құрады, Қашағанда 9,5, Теңізде 21,5 и Қарашығанақта 9,2 миллион тонна мұнай өндірілді. Мұнай экспортының көлемі 54,2 миллион тонна жетті. Бұл былтырғы сәйкес кезінен мен салыстырғанда 4,6% артты.